Útvarpssaga á Suðurlandi, FM 99,1. Morgunútvarpið á útvarpi sögu. Alla virka morgna frá klukkan 7 til 9. Byrjaði daginn í góðaskapinu. Markús og Jói koma þér á fætur. Góðan dag á ný kæru hlustendur, morgun útvarpið heldur áfram á þessum ágæta þriðjudags morgni sem síðasti dagur maímánaðar þetta árið. Það 31. maí í dag, reyklausi dagurinn. Já. Það dagur sem tilengaður baráttunni gegn reykingum og ber upp á 31. maí ár hvert. Hún var komið á 1987 af Alþjóða heilbrigðisstofnuninni en Það var gert til þess að vekja athygli á skaðsemi tóbaksreykinga. Fyrsti reyklausi dagurinn var haldin 31. maí 1988 en fyrsti reyklausi dagurinn var haldin á Íslandi 23. janúar árið 1979. Þetta þörf áminning þessi dagur. Já, ég man mjög vel eftir 23. janúar 1979. Ég hélt dagbók á þessum tíma Já. Og skrifaði sérstaklega það var í reyklausi dagurinn í dag og tók til svo í dagbókafæslunni að Ég man það vel að það var mikil þoka í Reykjavík á Reykjavíkjadeinum. Mér fannst það að voða fyndið. Já, það er sniðut. En svo var hann haldin aftur 1982. Það er kannski eitt sem að maður geta haft í huga, þó að kannski þeir sem alveg viðþólslausir og geta ekki hægt, sko, geta ekki sleftið að reykja. Þeir geta kannski byrjað því bara reykja minna. Þeir geta til þess bara byrjað því að spóla tilbaka og byrja aldrei að reykja. Já, ég, það er langt best. En það er nú kannski ekki auðvelt. Nei, þetta miklu, sko, þetta öll fyrir okkur að segja sko. Já, þetta víst svakaleg fík Já, hún mjög erfið Og þessna þetta ráð ekki fólki bara Já, reykja til þessu bara helmingi minna Eða reykja bara hálfa sígarett í stað fyrir heila og svo framvegis Þannig að Eða hálfa pípu Hvernig tóbak menn reykja En hérna Ég held að það sé kannski byrjunin Jú, svo annað sem farið að valda ákveðnum skaða og hættulegt, það þessi, þetta munntóbak sem að Já, fólk að taka Já, það sko að því þetta tóbak sem að menn nota hér í dag fyrir það, ekki ætla sem munntóbak sko. Nú Nei. Þetta bara nefntóbak sem menn að sitja í póka og og það mjög sterkt sko Við bjóslegt En ég skil ekki alveg sko á þessum upplýstu tímum þar sem að fólk veit hættunar að þessu og fullkomlega meðvitað þær að skuli samt byrja að reykja ég get alveg stílið að fólk hafi byrjað þessu hérna eitthvað í ganóndara þegar menn svona deildi á þetta jafnvel eða menn voru ekki alveg svona sammálum hætturnar og jafnvel á þeim tímum þegar þetta var álítið bara hættulust og alltaf því holdt jafnvel fyrir svona en núna þegar við vitum þetta fólk sé samt að byrja að þessu það finnst mér alveg marga merkilegt. Nú tek ég nefið sem leitna fáum. Já, samt held ég þessu nú ótrúna margir sem að deila þeim áhuga með þeir. Það er reyndar að fækka því fólki kannski sem betur þér. Já, það er náttúrulega stór hættulegt líka. Já, en mér skilst það sé aðeins minna hættulegt heldur að reykja. Já, já. Kannski ágætt en. Það er svona eins og það er aðeins minna hættulegt að hoppa í veg fyrir bíl en lest. Já, já, þetta er aldrei þannig sko. Þetta kannski orsakast að því að ég ætla var í sveitinni og það fylgdi ákveð menning bara sveitinni, sko, verið réttanum og takki nefið og svona og þetta er svolítið í menningunni eða ekki? Jó, hefur þá ekki komið upp svona neftóbakshorni úr beini? Já, einhverstað allt í þaðinu sinni Já, það er svolítið töff Það er flott, sko, og eins og ég sá nú prest hérna virðulegan prest sem var með tóbakshorn úr beini með gildum, sko
gildri umgjörð. Já, já. Mjög flott sko. Já. Það maður bara margt eða var allavega margt svona glæsilegt í kringum þetta og það nú hluti af því sem að gera þetta svolítið smart í augum sumra. Fólk var með falleg svona sígarettu hylki í úr jafnvel vönduðum efnum. Já, einhver munnstykki og svona. Munnstykki, pípur sem eru rosalega flottar. Já, já. Ég sé nú alltaf færri og færri með pípur reyndar. Já, það reyndar, þeir fækkandi. Og svo vindlareykingar sem þykja mjög heillandi en hérna og töff. Já, sumir sem fá sér bara á aromótur með eitthvað sko. Já, já, og það nú kannski allt í lagi að fá sér einn vindil einu sinni ári í sjálfum sér. En ég hef nú heyrt að, og þekki fólk sem að fær bara höfuðverk af vindlareiknum. Já, sem við gera það. Það alvarlegan höfuðverk og fólk sem að er gjænt á að fá mígrinni, það verður bara veikt af vindlareik. Já. Neðan það er að við svekja. Ekki nóg gott. Nei. En, hérna, en þetta er náttúrulega, er bara þannig að hérna, þetta er held ég bara svona menningarlegt kannski frekar en eitthvað annað, sko. Já. Menningarsjúkdómur. Já og það að reykja er svolítið félagslegt. Já. Fólk kom saman eftir kannski kaffitíman og fekk sér eina sígarettu eða í partíum og í fjölskylduboðum. Það var ekkert óbáslega mörg ár síðan að það var ennþá boðið upp á sígarettur í barna afmælum og vermingum. Já, mitt. Það var bara eins og hráfið út allt allan veislusalinn. Fólk bara gengið í sígarettur eins og að listi að boðið upp á það. Já, þetta bara fylgdi og hérna þetta er svona sko við sjáum bara til mér mörg vinnustöðum þá er jafnvel bara gert ráð fyrir því að það sé reyk pása. Já, ég sá nú einhver daginn. Sá nú einhver frétta mann um daginn sem að ákvaða að gefa þeim sem að eða umbuna þeim sem að reyktu ekki með því að gefa þeim lengra frí var það ekki, þeir fengu lengra sumafrí. Jú, það var eitthvað svo leis. En það er náttúrulega eitt í þessu að hérna, það er samt sem áður að má ekki fordæma fólk. Nei. Það er svolítið svoleiðis attitude, eða hvað kallum attitude á íslenskatur? Viðhorf. Viðhorf, já. Þú er bara að gleyma íslenskjúni. Hvað er að gera sérna? Það gerist það best. En hérna, já, viðhorfið er svolítið þannig og hérna, þetta er ekki nógu gott því að þetta er ekki til að hjálpa, sko. Nei, þá fer fólk bara með þetta í felur og það er miklu betra að hafa þetta bara á yfirborðinu og hjálpa þá viðkomandi að vel við að hætta þessum ósið sínum. En kannski það jákvæða við þróunina er svo að í dag er valla til það heimil þessi reyktir inni til dæmis. Já, mjög fáir. Ég reyndi að teka eftir því umferðinni, ég tek nú eftir öllu orðið í umferðinni að það er mjög margir sem sitja undir stýri í bílunum sínum og reykja. Já. Inn í þessu litla rými. Og halda, já vel, úst, þeir eru einir í bílnum að þeir séu nú ekki að skada neitt en þeir eru að skemma bílinn sinn. Já, þú finnur það alveg þegar þú kemur inn í bíl hvort þeir reykt í honum ekki. Já, og þessi tjara sem að kemur úr sígarettunni og úrgangsefnin úr henni þau setjast á ýmislegt. Já. Þau skemma raftengingar og alls konar hluti þannig að smám saman verður bílinn bara lélegri en bíl sem ekki er reykt í. En hvernig verður maður þá sjálfur? Lélegri en einhver sem að reykir ekki. Þar segja líkamlegt ástand marga sem að reykja mikið er oft ekki gott. Já, fylgir alls konar svona kvillar, aukalega, sko ekki endala bara krabbamein, heldur bara alls konar kvillar. Mæði og þreita og hósti og... Já. En eins og segja, við fordæmum engan þó hann reyki, en hvernig fólk þess að reyna að hætta þessum óskunda. Já, þessu óholt. Það er bara þannig. Já. Og sem betur fer, hefur mörgum tekist það að draga úr eða hætta reykingum. Það er jákvætt en það við skulum ekki vera, við grítum ekki steinum úr glerhúsum því að allir nú hafa sína svona sínar fíknir eða eitthvað sem maður hefur áhrif á líðra. Já. En í fyrra komu 162.000 hælisleitendur til Svíþjóðar. Já. Einungis lítill hluti fekk atvinnuleyfi og aðeins 494 hafa fengið vinnu, segir hér í nýjum pistli frá Gústaf Skúlasinni sem hann var að senda okkur. Já. 17 indverskir hermenn létu lífið í bruna í hergagnavörslu hersins á Indlandi.
Atburðinu varð í nágrenni bæjarins Nagpuri Maharashtra fylki og fréttastofan Press Trust of India segir þessa frétt og tekur fram að yfir 20 hafi slasast. Búist við að þurfa flytja þurfi á brott þúsundir manna sem búa í nágrenninu. En samkvæmt nýri skýrslu Amnesty International um 1,2 milljónir manna á flótta frá Afganistan og búa við ömurleg kjör og verið jafnvel ennþá innanlands. Árið 2013 vorum 500,000 manns á flótta. 500,000 afgana. Það svolítið mikið. Nú í Norður Kóreu hefur kópíu af Facebook skotið upp kollinum undir nafninu Best Koreas Social Network. Já. Og maður sem að rekur internet fyrirtæki uppgötvaði þetta síðastliðin föstudag og segist ekki vissum að þetta sé verk yfirvalda en einhverju landinu hefur gert síðuna. Fáir hafa aðgangað internet í Norður Kóreu og þegar sænska sjónvarpið athugað málið lá síðan niður í. Og í dag hittast þeir sem að ræða TTIP, viðskiptasamning Evrópusambandsins og Bandaríkjana í Stokkólmi, viðskiptaráðherra Bandaríkjana sem heitir Michael Froman og Cecilia Malmström á samt öðrum samningamönnum verða á fundinum bæði frakkar og þjóðverjar hafa komið með kröfur eftirgjöf Bandaríkjamanna til að löndin samþykki samningin. Jean-Claude Juncker forseti ESB hann vill að ESB lýsi yfir samþykki á fundi leiðtogana og leiðtoga aðildarríkjana núna í setna í júní samkvæmt því sem að samtök atvinnulífsins og verkalýðsfélögin í Svíþjóð hafa ákveðið þá eru þau gestgjafar á fundinum í dag það gríðarlega gagnrýni á vegna þessar samningaviðræðna vegna þess hversu leynilegar þar eru samkvæmt gögnum sem hafa lekið út óttast neytenda samtök og umhverfi samtök að gengið verið á rétt neytenda þá hefur verið harlega gagnrýnt að sést ekki dómstólar eiga dæma í ágreiningsmálum sem gerir alþjóðlegum stórfyrirtækjum kleift að sniðganga lýðræðislegar ákvarðanir. Þetta sem sagt þessi TISA samningar eða ekki? Jú, það held ég. Já. En Erik Snowden, þú mást þetta honum? Já. Afhjúpanir hans leitu til... Edward Snowden. Já, Edward Snowden, já. Erik, hvað kom það? Já, Erikur Snowden. Það er kannski bróðir Edwards. Já, það Erik Holder sem dómsmálaráðherra Bandaríkjanna og þetta innslátt að vilja hérna frá heimildamanni okkar Erik Snowden, en hann heitir Edward Snowden að afhjúpun Snowdens hafi leitt til víttakrar umræðum hleranir Bandaríkjamanna og Snowden hann hafi brotið lög en ætti síðan að koma tilbaka til Bandaríkjanna og fá rétt áttan dóm þar það sem tekið þeirri tillit til alls þess góða sem afhjúpunum hafi leitt af sér Snowden hefur verið í útlegð í Rússlandi síðan 2013 og dvelst á leynilegum stað en hefur fengið til dæmis Right Livelihood velunin sem að eru kölluð svona valkostur við Nobelsvelun þetta svona hliðar afurð Nobelsveluna ekkert stílt þeim en svona svipuð hafa svipað vægi en þessi Erdogan í Tyrklandi nú alveg að missa sig já hann segir að getnaðarvarnir séu svik já. Svik við þá þjóðina já, allir það ekki múslímskar fjölskyldur eigi ekkert að nota getnaðarvarnir nei og Erdogan í baráttu fyrir fleiri barneignum í Tyrklandi sem gerir tyrkneska mæður ábyrga fyrir því að fæða fleiri börn fólk talar getnaðarvarnir fjölskylda áallanir engin múslímsk fjölskylda hvort í skilurinni getur samþykkt slíkt sagði Erdogan í ræðu í Istanbul og vitnaði til Guðs og spámannsins ég held að menn ætti nú bara að fara að losa sér við hennan Erdogan hann er ekki að hérna já, hann er einhvers staðar lífi bara í fortíðinni sko. Já, svolítið í fortíðinni sko, ég held að sé nú miklu skárra til dæmis að nota getna að fara í fóstureyðingu já það er svona snittilega kannski sem ég verið að segja að ég er eiginlega svona já, ég er ekki alveg hlindurðum sko Þetta verðum, nei hérna Fóstureyðingum sko að því gefnum sko að það sé sko öll önnur úræði önnur reynd áður já
En Erdogan þessi greinlega að færa tyrknesk samfélagi eitthvað langt burt frá því sem það hefur verið hingað til. Já, hvað er ætli valdi? Hann er bara glerharður bústafstrúamaður. Eru þau sástu fréttina í gær þjóðurnesinnan í Rússlandi sem vildi að Pútin myndi sína mátt sín gagnvart heiminum? Nei, mista því. Ég ætla að reyna að finna það. Það er svo mikið af alls konar fréttum en áður en að þú segir okkur þá frétta allir að nefna aftur niðurstöðun og skoðanakönnun hér á útvarpi sögu þar sem að Davíð Oddsson mældist með mest fylgi 39% tæp Sturla Jónsson með 30% Guðni T.H. Jóhannesson með 21,21% Halla Tómasdóttir með 3,71% og Andri Snær Magnússon með 3,19% Svo er nú hér niðurstöður annari könnun sem að er á annan veg þar sem að Guðni er með meira fylgi en þar er hann með 60% og Davíð Oddsson með 20% hann er ekkert mjög langt frá því sem að hann mælist hér já minn á 10% stigum og svaðir með minna þetta er áhugavert, það verður spennandi að fylgjast með þessum kosningum Já. Sem kosningabaráttu, þetta verður erfiður mánuði fyrir frambjóðunda Það verður það og mjög þungur Já En hérna fréttin Já Vladimir Sirinovski, veist nú hver hann Já, já Þingmaður og formaður öfgasinnars rússnesk þjóðurnuflokks hvetur Vladimir Putin, rússlandsforseta til þess að sína styrk rússlands og eyða færiðum með því að varpa kjarnasprengju Eyða færiðum, já með að varpa kjarn okkur sprengja þær Já, við vorum með einhverja fréttjum daginn þar sem að var að tala með eyða einhverju eyju í Atlantshafi en það var þá eitthvað svona óljósara hvað að eyja það ætti að vera Já, það er eitthvað óljósara þarna þá Nú, En það kemur þarna, þannig að sína hann Vesturlöndu styrk Rússlands með eða pílum til eyju og starfi við þeim Já Það er rosalega styrkur í því Það er mikil styrkur í því Hann er mjög ósáttu við Bandaríkin og NATO vegna stækkunar á eldflaugavarnakerfi NATO í Austur-Evrópu en hann segir kerfi vera ógnun við rússneska þjóðarhagsmuni Hann ræddi þessi mál í beinni útsendingu á rússnesku sjónvarpsstöðinni Rossiya 1 en þar sagði hann í norður Atlantshafi væri lítil eyja lítil land með 200 íbúa síðan beindi hann orðum sínum að höfuðstöð NATO í Brussel Brussel ætti að segja hér er eyja, nú er engin eyja landið er ekki lengur til við ættum að sína hvað kjarnorku hér okkar getur Já, þetta er áhugavert Ég er nú ansi viss um það ef að rússar myndir láta vera þessu að þeir eru mjög fljótlega þurrkaðir út af öllum öðrum þjóðum heims Já, það er barist gegn þessum áformum en, Ég veit nú ekki hver eru friðsamari heldur færi einhver Fáir Það eru fáir friðsamari þeir Mér sé að þeir eru friðsamari við Já, nema þegar kemur að grindkval Já Þann þeirra ákvörðin En það er af ýmsu að taka til viðbótar en við kannski látum þetta gott heita í bili Hvetjum ykkur til að skoða nýju heimasíðun okkar út af saga.is Já Það er hægt að hlusta og það er hægt að deila upptökum af eldri þáttum þannig að endilega verið með því og svo er það sjálfsögðu skoðanakönnun á síðun okkar sem ég hveti ykkur til að taka þátt í líka Já, ég man ekki alveg hver hún var Nei, ég sé það nú bara ekki hérna Nei, við þurfum að finna út af því Já, það er sem að gera Það er skemmtilega að láta fólk vita um hvað við erum að hvetja til að greiða atkvæði En við ætlum að halda áfram þetta smástund Hvað segirum við heyrum gamalt lag að því vorum að tala reyklösa daginn Ég held að hafi komið út í tilefni fyrsta reyklösa dagsins árið 1979 Reginalds söng Já lag sem heitir Tóm Tjara Já Það var skemmtileg Það var að heyra það eitthvað Endilega Útvarp saga Besti vinur þinn Er fundu framundan Öll kaffihúsin okkar bjóðu upp á þráðlist net Bakarameistarin Á sex stöðum Amerísko öðruvísi Kostur Dalvegi Handunar kryddvörur án aukaefna frá pottagöldrum Allt krydd er hreinsað með prímapúra gufumeðferð Vandaðar vörur frá pottagöldrum Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum.
Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka er nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. One Systems býður hagkvæmar lausnir í skjalamálum fyrirtækja og sveitarfélaga með áherslu á rekjanleika, auðveldan aðgang og gegnsæi. One Systems íslenskur hugbúnaður fyrir Íslendinga. Bernhöfts bakari auðlýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöfts bakari, Berstaðastræti. Humarsúpa, heimabakar kökur og opið píanó. Bryggjan, kaffihúsið í Grindavík. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Útvarpssaga. Þetta er að sjálfsögðu Rudd Reginalds. Já, með lag sem að kom út held ég 1979 á fyrst, í kringum fyrsta reyklusa daginn sem var haldin 23. janúar 1979 og ég ætla að rifjaði upp aftur og það var þoka þann dag í Reykjavík. Ég fannst það fyndið þegar ég var gutti. Ég fannst það rosalega fyndið að veri þoka á reyklusa daginn. Veistu hvað besta við reyklusa daginn? Það var slökkuliði frí. Já, það þyrfti kannski að gera sagfræðilega rannsókn á því. Já. En við ætlum að ræða um allt annað reykingar þó sé nú stundum talað um það að fólk sé að brenna peningunum sínum með því að reykja og þá hefur nú verið beitt ímsum öðrum aðferðum við að brenna peninga til dæmis hurfuð þeir einhvern veginn til peningahimna peningar, mikli peningar í aðdraganda og kjölfar efnahagshrunsins fyrir tæpum 8 árum en nú eru þær hugmyndir uppi sem að Hólmsteinn að brekkan ræti við okkur á dögunum Hólmsteinn er framkvæmdastjóri félags samtaka leigjenda á Íslandi og hann sagði okkur frá nýjum samfélagsbanka sem að væri í farvatninu og núna er já máli komið á næsta stig eða hvað?
Jú, það komið allavega það langt á hérna í undirbúningsferlinum að hérna að við verðum með kynningafund á þeim hérna módelum af samfélagsbönkum sem að hérna koma til greina fyrir Ísland. Já. Anna kvöld í Rúbrúskeiðinni. Borgatúni 6 á fjörðu hæð. Já, á þeim góða stað. Það var nú verið haldið margir góðir og fundir sem hafa stílað miklu og skemmtilegu fyrir samfélagið. Þannig að er þetta ekki bara lukku staður til að halda funda? Jú, ég held að bara eitthvað gæfa sem fylgi því. Það líka hérna, við þurfum að hafa aðstöðt eða ekki tekið við fólki og það var mun meira að fólki sem að hérna síndi þessu áhuga og skráði sig heldur en að hefum gert gerðum ráð fyrir upphafi. Þannig að það bara mjög pósitíft og hjákvæð. Það ekki að færi til hörpu? Já, mjög líklega ég getur hér svona með þessu áframaldi að þá mjög líklegt að stoppfundur bankas eða verði í hörpu eða einhverjum svipuðum stað. Já, þetta verða hans viða mikið. Það kannski líka sýnir þörfina. Já, það sýnir svona áhugan hjá fólki að, hérna, að fá valkost inn í þessa flóru. Mm. Eða flóru, þetta náttúrulega ekki flóra, þetta eru bara þrír einsleitir stóri bankar sem eru hérna á markaði, þannig að, að hérna erum við bara að tala það að hérna, það verði komið að fót valkost, þess að fólk getur hérna valið farveg sína peninga. Já, já það er svolítið að geta valið. Já, eins og Jóhann hefur nú stundum nefnt í þáttum hér hjá okkur, hann segir að fólk eigi að krefja þann viðskiptabanka sem það ætlar að leita til meðmæli. Já, ég held að það sé hérna bara löngu komin hérna þörf á því sko að hérna að bankin sýni svona fram á það hérna fyrir hvað hann stendur en ekki að þessi endalistu að krefja viðskiptavininum það sanna eitt og annað Enda og hafa ekki svona áhrif á það hérna í hvað peningandi fara sko. Enda þegar þú kemur í banka og banki sem er í kerfi sem búið að hrynja hvað er réttlætið því að hann byrði þig einhverjar ábyrðir til dæmis já, eða margvöld meðmæli þetta já. Er alltaf kerfið er alltaf byggt upp núna eins og það er sko þetta það við tala að bankandi sé með belti og axlabönd og jafnvel eitthvað ennþá meira en þú hefur enga tryggingu fyrir því sko hérna að þau verðmændi sem að hérna þú ert að skapa með því lánsfé sem þú ert að fá standins vel sko. Svo líka annað að þú veist ekkit í hvað verið að nota peningarinn í bankanum. Nei, það nú eitt sem að hérna við verið að skoða alveg í bara ægla frá upphafi sko. Það ákveðn hátt getur félaginn eða hérna sparifjóraeigandinn haft áhrif á það í hvað peningarnir fara og það byrjum strax að tala það hérna 2009 með lánabækunar að þær eruðu opnar þannig að það var eftir að sjá það sko bara á, í opnuferð eða bara á opin hátt í hérna í hvað peningarna, bankar eru að lána peningarna og má það alveg, nú er alls konar svona leyndarhyggja í gangi og eitthvað sem má tengjast persónu vend og alls konar sem að er kannski ekki endilega til að venda fólk Nei, ég held að sé nú akkurat því eru út að sé hérna til þess að fela frekar heldur en að opna og það ekkert sem segir sko að sé ekki hægt að opna á lánabækur án þess að brjóta persónuvernd heldur hérna eru þá bara hægt að útbúa eitthvað skona súlurit þar sem að sést að hérna það er verið að lána svona mikið í þennan málaflokk og, og þá kannski þessi súla er 3 miljardar eða eitthvað og þá eina sem að skilgreining sem fram kemur að þetta sé þá 3 miljardar sem er lána til 10 aðila og síðan er kannski önnur svipur lána súla þar sem eru húsnæðislán og það eru 10 miljardar til 1000 aðila þannig að það er að sé hægt að sjá fara inn í bankana hverjum tíma sem er og sjá hérna í hvað útlánin fara Já. Og að sparifjár eigandinn hafi svona möguleika á því að hérna Ríkið nú fór eitthvað í gang? Já, það er nú að gera hjá stofnum banka, sko. Það er einhverja pantabankar inn. Já, leggja inn. Leggja inn. Já, hérna, að stýra því þá kannski, hérna, að ég kannski myndi kjósa það að mitt spari fyrir færi í það að, hérna, lána til uppbyggingar á einhverjum vissu atvinnusviði.
Já, já, þú sem spari fjár eigandi getur bara sagt, já, ég getur bara stýrt peningunum hérna, herðu, hérna, ég vil að þessi hlut, einhver hluta mínu spari fjár fari inn í þennan flokk hérna, þannig að sé lána meira til, til dæmis umhverfisvænna uppbyggingar á hérna atvinnusviði. Og kannski bæði vegna þess að þú telur það að vera svona verðust verkefni og jafnvel að þú getir ávaxta þitt pund betur þar en einhvers þar annars þar. Já, og ávöxtunin þá erum við ekkert alltaf, þá sko vextir ekki hérna eitthvað sem að hérna er ávöxtun. Nei. Það uppi staðið. Nei. Og það vellíðan og hammingja hérna samfélagsin sem að hérna er stærsti hagnaðurinn. Já, já. Og hvers einstaklings og ég held að séu fáir hluti sem hafa valdið meiri vanlíðan þó en einmitt peningamál. Já, og það var nú svona Ánsa hafa rannsakað það svo sem hún í kjölinn. Já, ég held að nú verið að gera þó nokkra rannsaklar því en hérna svona persónlegustu og hérna átakanlegustu rannsóknirnar hafa nú bara farið fram í gegnum síma. Já. Að bæði hérna hjá Hagsmannssamtökum heimilanna sem að halda nú aðalfundi í kvöld að þangað hafa alla tíð hringt fólk í, sem hafa verið bara í desperasjónu jafnvel hérna bara komið á fremsta hlur með að taka sitt eigi líf. Já, út af peningavesinni. Út af peningavesinni, sko. Út af peningamálum og hérna framkomu hérna þessara fjármála fyrirtæki sem hafa verið starfandi hérna markaðanum. En þetta er auðvitað óásættanlegt ástand að fólk sé orðið það úrkula vonar að það sjái fáa leiðir út vegna peningamála og er þetta kannski vegna þess að peningakerfið hefur verið alltof ósveigjanlegt og mannúlegt eða hvað? Já, sko, að peningakerfið eða hérna fjármálakerfið eins og að byggt upp hérna Íslandi í dag, það snýst eiginlega tvo þætti að það er að hámarka arð Já. Eða hagnað eiganda bankans og lágmarka kostnað Já. Sama og það skiptir engu máli hvaða áhrif það hefur á samfélagið í heild eða nærsamfélagið þannig að þessi félagslega þáttur hefur aldrei komist inn í hérna bankakerfið og sem er alltaf stór hluti á hérna velíðan og velmögun þegnana sko. Já, já. Og það held ég sé alltaf þeim fyrir fækandi sem finnst bankin sem að þeir eiga viðsýtti við vera bankin þeirra. Það var svolítið kannski svolítið í gana daga menn höfðu þess að viðskipta já, góða viðskipta sögu í bankanum og þeir fannst þeir vera svolítið að koma heim til sín þeir komu í bankaútibúið sitt en það er ekkert lengur. Nei. Það er sko að hérna, fólkið fyrir bankan, það er alveg á hreinu og hérna, það er ekkit breyst frá hruni og það er frekar að það sé verið að gefa í þessa dagana og enn þá eða fólk hefur náttúrulega verið að leita eða segja okkur svona sögur alls konar og sem hérna framkvæmdastjóri samtaka leigjenda þá hefði ég oft með vaktsíman og það er svona bara stórkostlegt tækifæri að fá að heyra sögur fólks sem er að hringja inn og hérna tala frá ýmismál og það er oft mjög oft mál sem að hérna snerta stöðu þeir í dag og oftar en ekki að þá kemur hérna óbylgirni fjármálastofnana inn í sögu fólksins. Já. Og það er þetta ofsalega sorglegt. Það er mjög sorglegt sko. Og það er nefnilega þannig sko hérna að það er að tala sko samkeppni á fjármálamarkaði það er ekkert að sjá að þessi samkeppni á milli þessar þriggja stóru aðila þetta er svona eins og á Ísland eru þrír bankar, þrjú olíufélög þrjú stór byggingafélög þrjú leigufélög og svo framvegis að þetta er svona einar heilögu þrenningar já, það er ekki samkeppni heldur fákeppni og þannig að þú ert með markas ráðandi öfl sem að hérna stýra verðmyndun á markaði og það er ekki engin samkeppni fallin í því nei. En þessi nýji banki þessi samfélagsbanki þetta er ofsalega falleg og flott hugmynd og heillan marka, ég heyri það bara á fólki kringum mig En ef að ég myndi spyrja þér bara núna, hver er helstu kannski áhyggja efni þeirra sem eru að hugað undirbúninu? Hvað er það sem að, já, að því að þeirra menn fara á stað í nýsköpu núna þá farið í svo kallega svótgreiningu, veltaði fyrir sér ímsum hlutum til dæmis ógnunum?
hvað er það sem að kannski getið verið helst ógrun svona, svona þjóðfrífa verks? Við erum alltaf búin að vera að þetta búin að taka 7 ár að komast hingað. Já. Og sót greiningar svo kallar hérna hafa verið gerðar margoft og skoðar og það sem að einkennir hérna kerfið eins og í dag að það eru gríðarlegar aðgangshindranir í gangi. Já, fyrir og, það sem ætla að koma inn að hana marka. Já, og síðan þessi stóra spurning, hvaðan kemur fjármagnið, hver allar fjármagna þetta? Já, já, hérna, og endar þessu ekki bara í fanginu og ríkinu já, og, já, og við þurfum að borga skattgreiðendur og allt þetta? Er ekki verið að stopna þetta þannig að einhverjir geti hérna að soga til sín fé? Já, já, og þetta sýnir vantrausti í samfélaginu. Já, já, og það er alveg skiljanlegt og það er þess vegna sem að hérna við verið lagt mikið upp úr því og vanda sérstaklega til þess að utanum þennan banka eða þessa starfsemi verður skapaður rammi sem að hindrar það að, hérna, að sé hvorki hægt að ræna stofnunina innan eða utanfrá. Já, það er gott. Þá að uppleiki verði hérna, sjálfstegnastofnun sem að hreinlega bara ekki er hægt að ræna sko. Og selja eins og svo núna sjáum við sko hérna þessar árásir á hérna sparisjóðuna þessar tvo sem eftir eru að það er engin tilviljun að fjármálaeftirlitið er hérna að beita sér fyrir því að hérna að þessi sparisjóður renni inn í eitthvað annað apparat sko eitthvað stærra mm-hmm. og miklu meira já og eitthvað að blúra eins og menn vilja stöðlar að stöðlar fjármálaeftirlitið að fákeppni. Já og það náttúrulega er hérna það er byggt inn í lögin sko. Og lögin hérna hérna fjármálastofnarnir sko, eru með þetta aðgangshindrandi og það er, en það er samt sem áður ekki segir það sko að sé ekki eftir uppfylla þessi skilurði sem það eru sett fram Nei. Og vonandi er þetta bara eitthvað sem að verður hægt að gera og verður bæði jákvætt og gott fyrir samfélagið en samt sem áður þá eru hindranir og það er jafnvel þessar ósýnlegu hindranir sem eru jafnvel utan við lög og reglur heldur bara svona þrýstingur og pressa og má ekki alveg búið sér því að ef að þessi banki eða þegar allur heldur kannski verður komin á laggindar að stóru viðskiptabankarnir sem að hafa viðskipti þúsunda, jafnvel 100,000 Íslendinga reyni að svona skulum ekki aftræðin frá en svona hvetja á til þess að halda sínu viðskiptum á sínu stað þá því að það er sínu öryggið og traustið og áratuga jafnvel árhundruða reynsla af bankarekstri en fólk viti ekkert þennan nýja samfélagsbanka að ég nú bara gæta sín. Já, sko, þannig bara í hjóa eftir sem líð þarna sem við sagði að hérna, ára tug eða ár hundruða reisla, sko, hérna við erum að tala kannski 8 ár hjá þessu bönkum frá því að þeir voru endurreistir já, svona í raunuleikanum eftir að eitthvað alveg stórkostlega gjaldþrot sögunar það mótin alltaf sem við erum að sko líta til er hérna Deutsche Sparekassen til dæmis sem að eru með 170 ára sögu óslitna hafa lifað af hérna 2 heimstyrjaldir ótrúlega kreppur og hafa ekki þurft að þykja neitt stuðning frá hérna hinn opinbera inn í sinn rekstur þannig að á móti, á meðan að allir aðrir hérna gamblingbankarnir eða þeir fjárfestingabankarnir eða kóttirlað hérna viðskipta á fjárfestingabankum þurftu grilljónir svakalega fjárhæðir bara til þess að bara til að bjarga lífi sínu við erum hérna að stefna því sko, hérna, þetta verði sko, láma sýfubygging þá ekki að reisa hérna einhver 10 útibú og fara út í einhverna stórfellda rekstur heldur hérna að nota þá tækni sem til er í dag og er í stöður þróun að það er hérna netbankar fólk er nú þegar farið að hérna stunda öll sín viðskipti að mestu leiti í gegnum netið og vera þá kannski með láma sérna þjónustu skrifstofu einhver staðar á landinu og að hérna það er svona megin fókus til þess að geta haldið yfirbyggingunni algjörlega í lámarki þannig að það sé hægt að reka bankan á hérna á láma stóknunum já og bjóða á sama tíma upp á hérna svona þessa almennu þjónustu. Já, það þarf að þetta
gera það og ég hef vissum það að þið sem hafa verið að standa undirbúningi að þessu hljótið að hafa velt fyrir ykkur hvaða þjónustu á svona banki að veita alveg meina bankaþjónustu það er í náttúrulega inn og útlán og útlán til hérna atvinnu uppbyggjandi starfsemi og húsnæðis fyrir hérna félaga sína og nærsamfélagið og þá erum við að tala eitthvað svona lámas álag vaksta álag miðað við hérna kostnað og þannig að það getur skipt rosalega miklu máli hvort þú sért með 1,5% vexti eða hvort sért með 5,5 það er bara næstu því hérna 300% munur Já, það er gríðarlega mikil munur á því og hefur áhrif á greiðslubyrðina og það hversu hratt fólk eignast eignina sína og annars slíkt og en þessi hugmynd samfélagsbankin hún er búin að vera í gerjun lengi og nú svona hillur undir næsta skref, næsta stóra skrefið já. Að í rauninni verði haldin einhvers konar já, stoppfundur eða hvað? Já, það við reiknum með því að stoppfundur verði bara haldin í haust já. Bara líklega fljótlega fyrir kostningar því að það skiptir og svona miklu máli að hérna að menn sé meðvitað það þegar fara inn í kostningarnar haust hvaða er sem að er raunverulega þarf að hérna bæta og breyta í löggjöfinni til þess að hérna halda og ná utanum hérna þessi peningamál og hérna og breyta og bæta stefnuna og það kemur náttúrulega ljós við erum uppnáðum með lögmenni til þess að skoða þessi máli í lengri tíma að hreinlega það vantar hérna inn í íslenska löggjöf lög sem að halda utanum svona umhverfisvænar peningastofnanir eða samfélagsvænar peningastofnanir sem að svona lög sem eru til í flestum öðrum löndum og sérlega í þessum löndum sem við berum okkur saman við bara sem dæmi sko hérna að þá er hérna að samfélagsbankar þeir standa fyrir það bil 40% af öllum viðskiptum í Þýskalandi og þetta er svona eitthvað sem að hérna fólk gerir sér ekki grein fyrir hvað er stort. Þetta er mjög viða mikið. Já, Íslandi hérna þá eru 100% allra viðskipta í gegnum hérna áhættu banka. Já, sem að stunda fyrst og fremst kannski allt aðra starfsemi en svona hefðbundna bankastarfsemi. Já, sko þegar hérna að áhættu fjárfestingarnar eða hvað heita hérna, þetta eru að hérna fjárfestingabankasviðið er svo innblandað í hérna viðskiptabankasviðið að það er verið að hérna að nota sparifé almennings í áhættu fjárfestingar og gambling eða hérna leika með það á mörkuðum. Samfélagsbankin verður ekki í slíku? Nei, samfélagsbanki byggir á því að hérna að byggja upp hérna svona góð eignasöfni eða hérna hágæða það gæði eignasafnsin sem skiptir mestu máli og þess vegna nefnir held ég að sé hérna mjög hérna mikilvægur punktur að þess að lánabæku verið opnað þannig að hérna að félagarnir og fólki getur séð svona nákvæmlega hvað er verið fjárfesta eins og hérna segjum það hérna þú varði með að lána út 1 miljard til 3 aðila og þá kannski veku það spurningar hérna hjá félagunum hvaða 3 aðilar eru þetta þetta er eitthvað slítið, okkur við að lána svona mikla peninga til 3 aðila en það sem við erum að lána jafnmikið til hérna 1000 einstaklinga í húsnæðislán er ekki miklu öðru að lána í þangað, að þá þarf hérna stjórnbankans eða að svara fyrir það. Já, er eitthvað að því nefnum stjórnbankans, er menn farnir að útfæra það eitthvað hverjir eru í stjórn Nei, það er náttúrulega ekki hægt sko því að það er náttúrulega regluverki krefst þess eða aðgangshindrarnir að krefja þess að hérna, það sé ráðið inn fólk hérna, með sérstaka menntun og það er náttúrulega hlutverk þá stjórnar félagsins að ráða að sjá til þess að það sé ráðið hérna, rétt fólk hæft fólk og hæft fólk en hérna stjórnin sem slík hérna, getur verið skipuð Jón og Gunnu sko. Já, og það er rosalega mikilvægt það er hérna aðkoma leikmanna að þessum öllu saman og það er hérna og í raun og veru þá eftir aðkoma leikmanna að vera miklu miklu meiri við lagasetningar á Íslandi heldur en hefur verið Já og það hefur verið kallað eftir því langar hríð að auka til þeim beint lýðræði Já og það er mjög jákvætt Já
En við svo sjáum sko hérna við skoðum á hérna allir þau lögum sem sett hafa verið fjármálastofnanir að frá 1986 til dagsins í dag til nýjustu lagana sem að hérna eru heilda lögum hérna fjármálastofnanir að þá er þetta að rekja það hvernig er verið að færa fjármálakerfið yfir á fáar hendur Já, og það alltaf að færast og færri og færri hendur að því okkur sýnist að minnst kosti Já, það þetta sýnast, það bara þetta sjá það bara hvernig þróun þú séð það sett hérna lög 86 og séð 89 og þetta og þá séð hverju stóða þessum lögum ok, hvað gerðist í samfélun á sama tíma mm. Já, þessi sjóður hérna var allir hérna eignast þessi þennan sjóð þessi hinsjóðin allt einu fóru menn að hérna leita fé án hirðis mm-hmm. og já, já. Þannig að þetta ef við tökum svo segjum hérna að saga lagasetninga fjármálafyrirtæki mm-hmm. á Íslandi hún á rosalega vel við hérna setningu sem að Halldór Laxness skrifaði í Atómstöðina já. Ef þú vilt stela í þjófafélagi þarf það að stela samkvæmt lögum mm-hmm. og helst að hafa sett lögin sjálfur Já, hann kunna koma orðum að þessu Já. En á morgun, 1. júní þá er stigið eitt skref til viðbótar, það kynningarfundur Já. Samfélagsbanka Getur sett okkur eitthvað af honum? Já, það allir velkomnir og hérna hann hefst klukkan 8 í rúbrúskerðinni það hérna veislusalir á fjórðu hæð, Borgatún 6 Já, eitt fallegasta hús bæjarins Já, það má hún að segja það En nauðsvöld að mæta með skjaldösk og gil í hornu Þú mátt það Ekki bannað Þú mátt það, þú myndast vel við hannig En þú, ekki það að þú myndist illa núna En þarna verður framsaga sem að ég fer stuttlega yfir hérna þessa valkosti sem að hægt að líta til og þeir eru ófáir Það er að mér kundum 15 mismunandi tegundir af samfélagsbönkum í bara Bretlandi sem er í Evrópusambandinu og þar gilda ES reglur á sama hátt og hér og síðan með Frosti Sigurjónsson halda erindum hérna hans hugmyndur það að breyta landsbankanum í samfélagsbanka Já. Og hans sýn á hérna nýtt peningakerfi og að lokum mun Kristín Vala Halldórsdóttir prófessor í sjálfbarni fræðum halda smá erindi hérna mikilvægi þess að mikilvægi samfélagsbanka í hérna uppbyggingu og sjálfbærni á þjóðfélögum Þannig að þarna verða þrjú erindi og svo spurningar í kjölfarið það ekki og vanga veltur Já og síðan hérna smá kaffilé og í kjölfar kaffiléssins að þá verður spurningar til pallborðs og þá fyrir utan frummælendur þá munu bætast nokkrir úr þessum undirbúins hóp í pallborðið þannig að það verður svona vítt spektrum og svið Og verður þetta svara öllum þessum spurningum því að ég vissum að fjöldi fólk sem er að hlusta okkur núna sem að hrópar að viðtæki sitt spurjana þessu spurjana hinnu en það fólk að það bara að mæta annarkvöld Já og það best sko þessi beini díalókur eða þetta beina samtal lang best Ég hérna að við erum núna bráðum með þrjár kynnslóðir af fólki sem að hérna er alið upp við hérna við verðtryggingu sem er alveg galið kerfi, þetta hvergi til í heiminum og það orðið svo innbrettað að það að búið hamra svo mikið á hérna þessari ávöxtun og kröfu hitt ávöxtun þetta ávöxtun og það verið fókusinu svo mikið á sérfélög að þá aðskilja allt þetta að vera svona og það, við erum að græða þessu og hagaræða og eitthvað að við erum algjörlega bara að missa sjónar að því hvað er hagkvæmast og best fyrir okkur sem hóp eða samfélag rekstur á samfélagi eða samfélagi rekstur þá erum við að tala um það að það er þegar hópi fólk tekur sér saman einhverju efnahagslega hagsmunni sína Mér finnst svolítið eins og á Íslandi þykir það bara eðlilegt að stór hópur fólks í samfélaginu hafi áhyggjur af afkomu sinni hvort sem það tengist því að koma sér upp það kefur höfuðið, heilbrigðisþjónustu og því að eldast og svo framvegis og framvegis þurfum við ekki aðeins að gera þetta pínlítið minna stressandi þetta blessaða samfélag okkar Jó, við erum frá mónu það sko að, hérna, að þetta sé nú skref í þá átt að fólk hérna, fá það tilfýringuna að það sé nú svona smá hérna, svona kærleikshugsun ennþá í þessu samfélagi Já. Það sé ekki bara hérna, yfirgangur og átrósla
þessi enga með einhver leið sem hefur verið farin undanfarin ár og ára tugi er náttúrulega alveg gríðarlega ógæfa fyrir hérna mannlífsfjöld samfélag og við sjáum það bara í gegnum allt sem maður verið að gera með þess að hérna ástæða fyrir því að hérna samtök leigjenda koma svona sterkt inn í hérna þessa samfélagsbanka mál er það við sáum það hérna að eigi að vera grundvöllur eða möguleiki á að fjármagna óhagnaða drífin leigufélög til djarfrar uppbyggingar á hérna húsnæðismarkaði þá verður bara að koma til svona félag eða svona banki já, já. Því að hérna að fara inn í kerfið eins og það er núna og það er nánast bara dauðadómur ekki hægt og það sem er verið að gera sko það, þetta er svo við köllum þetta alls konar fyrir aumingja það er verið að aumingja stimpla hérna já. Leigjendur á einn eða annan hátt með að það sjá að byggja upp hérna húsnæði fyrir tekju lága leigjendur og síðan alltaf BSB og ASI að fara að byggja upp eitthvað hlýðarfélug við það sem maður fyrir tekju minni en það er sko málið það er sko að þetta stærsti hópurinn og þeir sem búa hérna hvað þreist að kosta það er millitekju hópurinn og það er fólk með börn þú treður ekkit börnum hérna barnafjölskyldum inn einhverja 20 fermetra gáma skúra sko það gæti alveg svolítið flókið já, það er bara rétt eins og að hverfa aftur til bragga árana já, þannig að þetta er hluta því að það hérna, skrefir sko hérna, að fara að byggja upp samfélagið á heilbrigðum nótum já. Og með það sem að best þekkist og gerist í hérna, þessum ríkjum sem við viljum bera okkur saman við og til þess að undirstinga málið fundur annað kvöld, miðvikudagskvöldið 1. júní, klukkan 20 í Rúblustjæðinni. Já, og allir velkonir. Hólmsteinn að brekkan, við fáum þið fljótið heimsókn aftur. Það er alltaf svo gaman þegar þú kemur. Það er þakkaði fyrir það, kaffið er svo gott hérna. Kaffið er fínt, en það á jói allan heiður á því. Við ætlum að fara að tala leyndardóma píramídana og hinna miklu arfleið Íslands eftir smástund. Kannski er samfélagsbankinn hluti af þessari miklu arfleið. Komist að því, en þökkum Hólmsteinn að brekkan kærlega fyrir að sitja með okkur, við haldum áfram eftir augnablik. Útvarp saga, besti vinur þinn. Ég velti því fyrir mér, á hverju að vera með viðbótarlífeyri? Jú, ég get fengið alltaf 50% meiri lífeyri við starfslok. Þetta er engin spurning. Viðbótarlífeyrir er nauðsyn. Allians, tryggir þína framtíð. Þórsferðir auglýsa, vantar góða rútubílstjóra í allt sumar. Þórsferðir sími 565-4000. Þarf að endurnýja letrið á legsteininum. Granít höllin tekur að sér að hreinsa og endurmála letrið. Sjá nánar á granithöllin.is. Granít höllin legsteinar. Bæjarhrauni, Hafnarfirði. Hótel Grímsborgir auglýsir, lúxusgisting, fundarsalir, brúðkaup, ársátíðir og afmælisveislur. Ein glæsilegasti gisti og veitingastaður landsins. Hótel Grímsborgir við Sogið, Grímsnesi, sími 555-7878, 555-7878 og info@grimsborgir.is. Garðs Apotek, einkareikið apotek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð, góð þjónusta. Garðs Apotek, Sogavegi við Réttarholtsveg. Garðsapotek.is. Styður þú útvarp sögu, frjálsa og óháða þjóðfélagsumræðu á Íslandi. Stöndum vörð tjáningafrelsið, höfnum þöggun og ritskoðun. Styrtareikningur útvarp sögu er í Arion banka, aðalútibúi Borgartúni. Banki 301, höfubók 26, reikningur 111100. Upplýsingar má finna á heimasíðu stöðvarinnar á útvarpsaga.is. Takk fyrir að hlusta. Útvarpsaga og útvarpsaga.